Awe nos ta celebrando 65 aña di Colegio Arubano y pa mi ta un honor y un orguyo di ta aki nan. Naturalmente como prome mandatario di e pais aki nan, pasobra esaki ta e instituto cu ta forma hopi hopi profesional aki nan na Aruba, hunto cu otro institutonan, pero by far na colegio nos ta hopi di nos profesionalnan cu ta yuda nos pais bay padilanti. Den e caso aki nan mi mes ta bay Colegio Arubano tambe, p'esey ta yena mi cu un alegria especial, particular di ta bek aki nan despues di tanto tempo. Claro, mi tempo di colegio ta trece hopi recuerdonan bunita y e ta pone mi pensa tambe, esey mi a dirigi mi mes tambe na e alumnonan aki di Colegio Arubano, cu no solamente bo ta bin scol aki, bo ta siña Nederlands, wiskunde y eseynan, pero bo ta siña lessen di bida, bo ta siña e habilidadnan cu bo tin mester pa bo ta exitoso den bo estudionan na Aruba, den bo estudionan den exterior, pero tambe den bo bida profesional. Y principalmente bo ta cera amistadnan pa bida. Y esey ta e cos di mas mas bunita cu ami ta considera. Cu Colegio Arubano a brinda y ta brindando nos hobennan. Mi kier a gradici tur maestro, ex maestronan, directiva, ex directivanan, rectornan, ex rectornan di Colegio Arubano pa e dedicacion, e pasion cu nan a duna den nan trabou pa nos educacion, pa nos fundeshi. Y mi desea Colegio Arubano hopi, hopi exito.